Kayadi male fazaraba office masa nalaba staff sing sangkholaba makhoi gi wangang sangang office tu da hek changkhibada yam ବ୍ୟବहार da sar kari mateng pangjoge somgi da makni company asina leijari se ngasigi Sunday Paodamkhol da taminarasi Salai Lamjingba MDFI amadi GMT Depositor singgi Maraibak Kayadi male fazaraba office masa nalaba staff sing sangkholaba makhoi gi wangang sangang office tu da hek changkhibada yam ବ୍ୟବहार da sar kari mateng pangjoge somgi da makni company asina leijari se masidani chamjaraba miyamna hupchinduna paksi da leiba mongpak makha da leiba bank ta thamluba pumnamak Salai gi smart society Lamjingba finance grow Manipur team GMT Birla Emporium Manipur development financial investment MDFI da loina thamdokluriba matam khara leiragadi makokta makhut hapa yaw yumdagi hendoraktaba yaw mal chang yonbagi mathakta BP stroke tawduna leikhidabasu yawkhre matangsida isil sipen hainingba kya leiri adubu thamoida ta somna thinba miyoidi soidana yawragani chara nama charga leliba upai leijidraba yumthangnaba miyoiduna makhut londuna anaba yawre sel khita pujage haibada pi khidraba pukchel chawraba mahaktu siba matamda miyoi marina thangdokadoribani haibasi kauramlani Makhoi gumba kaya dagi su karor kaya mawong malaba company singna matkrabani haukiba chahi lisingani kunmathoi mas kunmanga da Salai gi founder Narengbam Samarjit NIA na phakraba matungdagi lamdam sida kumai kya thokre hana amukta taramdaba Smart Members Welfare Association GSC of Salai Depositors All Manipur Lamjingba Investor Association All Manipur GMT Welfare Association kaya mathang songthoknarakhi masing yamlaba miyoi kya lambi sorok amadi office mamangda placard paiduna protest tawnakhi Mahaki wangangda ipurup ijati nungsibagi mami chawna tahaliba Narengbam Samarjit ki wangang tarubada kananabu pangtharoidage masa nanba wangang nungsiba chamjaba manba sanasam jeki gi matawduda maloidaba kanabu leiramgani matamsigi modeler amagum ek tawramba pukram Michael gi style da ngauroidaba naha leiramgani thajade ateidusu makhoidagi taba natri haithoi singthoireba makhoinani khang hairaba lamdamsigi miyamdagi lokhotkriba senyamdu onthok na supamu kreda aduk yamba karor lising kya gi senpham sing ikui kuidana haukiba April kunmathoida All Manipur Lamjingba Investor Association amadi Lamjingba Finance anina MOU ma sign tawnakhi agreement aduda Lamjingba gi leiriba apunba lupa karor chani yankhai muki lan thum sing association da sinaba haina yanakhi masimak masing yamlaba depositor lising 15 mukna akanba irang horakpadagi oikhibani adubu apunba investor sing gi senpham di 700 crore hele haina su phongdoknakhi adubu hojiki oina anobu paukari lei haibadudi khangba ngamdre matam amada traffic jam thoklama makhoigi office mamang sing ngasi yang hangmata natna thugai khibasu yawkhre he nangaklibadi Salai da yadrabasu lamjingbagi soiraroi GMT na fai haina thamluriba mayamduni paisa thamluriba miyoi sing asigi manungda makhal khara aikoina uba yai ahanbada paisa yam paiba haibadi ahenba leibadagi mathoi pambana thamba ama makhoidi thamkiba paisa du mangkhrabasu thoina khaloidaba kangbuni ani subadana mayai oirap leijaduna khara kanagani khanduna thamjinba kangbuni hairiba kangbu sisu thamkiba paisa du mangkhibada yam ka hena saitheng phangloi aroibagi miyoi kangbu asina icham chamjaba thabak suraga tungsinjaba paisa kharaduna imungi awabadu kharata oirasu mekhatpa ngamgani haibagi thajabada thamjaruba kangbuni hairiba depositor sing asigi manungda amuksu mina thamnai haiduna thamlubu kangbu ama thajaba yaba miyoi yawbadagi thajaduna yawruba kangbu ama amasung khangna chanabana hairaki haiduna thamlubu miyoi kyasu yawri miyoi khara punsinduna group oina semlaga thamluba marup phaurakpadagi thamluba thaoina bank tagi loan lawduna thamluba miyoi kya amasu makhoigi marakta yawri atopa miyoi kharagi daita tawduna thamlubu kangbusu yawdaba natte kanagumba kharadi lamdamsigi miyoina industry tawbani thabak pigani khanduna pukling thokatpa oina paisa thambusu yawri adubu hojikti thajaruba kudingmak tayonana oirakpasida miyoi lising kya gi wakhal laiman oiduna wakhal laina naba kya yawkhre Private Finance Institution haibadi Private Bank hairiba bank makhalsi lamdamsida ahum lei haina lawba yai ahanbada company eki makhada Ministry of Corporate Affairs ta register tawba makoisi non banking finance company haibasu yai ani subada cooperative society ta register tawba society aduga ahum subadana laikai amadi leirak khulakta register tawdaba miyoi ama natraga group amana punsinduna hauba marup tender stop payment haina tawnariba asini ahum subagi asimadi ain gi mikyengda crime ni haibasu yai aduga masidagi tholakpa khudong thibasing ain gi oiba chengak thoidokna leite
अहानबा अमदी अनीसुबगी असिदा अमुक रेगुलेटेड अमदी अनरेगुलेटेड हाइना खाइदोकि रेगुलेटेड हाइरगदी RBI अमदी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस अनिगी गाइडलाइन मतुंगिना तौबा अदुबनी अदुगा अनरेगुलेटेड हाइरगना मदुगी गाइडलाइन सिंग अमते इंदबा मखोइना अपामा मओंगदा सेमदोक सादोकपा अदुबनी इसेंग सेंगना हाइरबदा प्रजा मियामबु थाजहंदुना गाइडलाइन की वांगबदा मथोई चाउना पीगनी हाइदुना पैसा खोंगटपा अदुबनी हिरमसिगी मतांगदा ममांग गवर्नमेंट मतमगी स्टेट असेंबली सेशनदा मतमदुगी फाइनेंस मिनिस्टर मसामकना हाउसदा असिगुंबा अनरेगुलेटेड ओइबा स्कीम सी मणिपुरदा चनी हुंपु हेना हौजिक लैरे हाइख्रबनी मसिगुंबा पोंजी स्कीमगा मानबा मनी लॉन्ड्रिंग फ्रॉड असी वेस्ट बेंगोल ओडिशा अमदी त्रिपुरादा याम चाउ थोखरे रोज वैली अमदी सार्डा स्कामदा मियोय कया सुसाइड तौखिबसु मियामना तानाखरे मियामदगी असुक चाउना नमथाक तौदुना इकोनॉमी एक्सप्लॉइटेशन तौबदगी मियोय लिसिंग कयागी थमोय लाइमन ओइदुना बिल्लुदगी पिरांग कया सिंथदुना कप्प लाउबा याउना बीपी स्ट्रोक फाव तौदुना मियोय कयागी पुंसी पिखमनखरबसु मियामगी लेंगाक अमा लैरि हाइबगी ममी हौजिकसु निंगथिना ताबा उद्री कंपनी अमा हाइबसी हिंगलिबा मियोय हाइबदी सिटीजन अमनी हाइना लौबा याय हौखिबा 18 सुबा चहिचा हाइबदी कुमजा 1948 गी मतमदा पैसा थुना पाइनिंगबा USA मचा चार्ल्स पोंजी कौबा मियोय अमना अरानबा डिपोजिट स्कीम अमा हौदोखिबनि हाइबसी मियामना खंगनरे इरमदम असिदसु चही खरगी ममांगदा मपाल लमदगी लाकपा कंपनी कयाना मियोय लिसिंग कयादगी नमथाक तौखिबा लैख्रबनि खुदम ओइना यूनिपे बिशारप TBI अमदी फोरेक्स न चिंगबनि अदुबु ngasidi iramdam simaki company singna amuk onsinduna chabire manipur private money lender haibadi paisa sandokpa loksinba khudimak regulate amata taude hairiba khudingmaksi di banning unregulated ek ki makhada matam chana lengakna yangsinduna thihodabadagi tholakpa ngaktani adubu hanadagi hauna banning unregulated deposit scheme act 2019 gi matung inna aina yadaba deposit scheme khudimak athingba leiribani तसेंगनमक बैंक हाइबा वाट असी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1947 की मखादा लाइसेंस फंगलबा अदुबुनि हाइना मयेक सेंगना एक्ट असिदा पल्ले मसिगी मतुंग इन्नदी मणिपुर प्राइवेट बैंक हाइबसी थांगै सेंगना लैते एक्ट असिगी मतुंग इन्ना RBI की लाइसेंस फंगलबा रेगुलेटेड ओना चलाइबा असेंगबा प्राइवेट बैंक खरा हाइरगदी ICICI HDFC एक्सिस बैंक येस बैंक अमदी सिटी बैंक ना चिंगबा मखोय खरसिनी मसिदा अमुक नेशनल बैंक अमदी पब्लिक बैंक हाइनासु लैरी कनागुंबा सिंगना लोन यादब मोंगदा मियामदगी पैसा खोमदुना मांगखिबा तारगदी मदुगिदमक डिस्ट्रिक्ट सेशन जज दगी तादब अमना जज ओइदुना ट्रायल सथनबा डिजिग्नेटेड कोर्ट अमा थमगदबनी मसिगी कोर्ट असिना यामलबदा नुमित 140 हाइबदी था तरुकी मनुंगदा केस अदु डिस्पोज तौदुना कंपनी नत्रगा सोसाइटी अदुगी लेरमलिबा एसेट अमदी पैसा मयामदु काइथोकलगा मियामगी पैसा अदु यंथोकदबनी मसिगी एप्रोप्रिएट अथॉरिटी असिना रेवेन्यू कमिश्नर न ओय अदुगा महागना अकाउंट अमसु हांगदबनी हाइना डिवेनिंग अनरेगुलेटेड डिपोजिट स्कीम एक्ट बट्स 2019 दा यावरी बस 2019 की मतुंग इन्ना अनरेगुलेटेड डिपोजिट स्कीम लैबरा हाइबसी मखोय मखोय की जुरिडिक्शन सिंगदा थीगदबनी करिगुंबा लैरंबा थेंगनरगदी हाइरिबा डेजिग्नेटेड कोर्ट अदुदा पुथोक्तुना अचुम अरान की ट्राइन चथदुना मराल लैबसिंग दंदी पीगदबनी हाइनासु मयेक सेंगना एक्ट असिदा पल्ली ngasi contemporary world asida leiriba kunailon haibadi social system asigi manungda thokliba nungai nungai raba kumhai haibadi lam munnabagi lan miyamgi maran munbagi crisis nupi angang da sathaba crime paisa hatpagi chatnabi pumnamaksi nong makangda thokli tari ningthireba mapau amadi yaifaraba thabak thorong khudimak asigi horokphamsi atai karisu natte चाबगी थनबा नाइद्रबा कलक मिहौबगी पेनबा नाइद्रबा निंगथिरबा मगुल कियातना योमदुना सारकलबा ताइबंग मियोइबा अखोइबु फाजिन पुनसिनदुना ममाइ चुमलिबा ngasiगी खुनाइलोल असिनानी हौजिक चनरिबा पॉलिटिकल सिस्टम असिमक मतमसिगी 5G की मियोइसिंग असिगा चानागदबा मोंगदा सेमदोक्तुना अकनबा थौरी अमना पुनसिनबा ngamhौद्रबदी योंग ओनबा हौरकलबा मियोइबा अखोइसी अमुक हन्ना योंग पुराक ओन खरगनी इरमदम अमदी इरमदम की वांगदा तारिबा इगी मरी थोकलबा इफुरु पुनमकी सपोर्ट नंगसिदी RK प्रोडक्शन फैमिली सी 100K यौगदौरे चैनल असिना तत्तना व्यूअर्स की मेजॉरिटी की अपाम पामदा मतुंग इन्ना मतम मतम की खुनाइ लोन लेंगाक लोन अमदी मालेम की अहोंबा ओनबना चिंगबा हिरम सिंगदा लेप्तना वीडियो सेमना होनाजरी मियोइ पोक्ता पोकलुबना अखोइगिसु अवाट पखर अदुम लैगनी मसिदा ताथोक तासिन तौनबा मियाम की सपोर्ट निजरी RK प्रोडक्शन बु ngaliंगादगी थौना हापिरकिबसिंगना ताकपिरकबा मतुंग इन्ना RK प्रोडक्शन फैमिली असिगिसु ग्रुप अमा सेमनबा होनाजरी RK प्रोडक्शन बु थाजबिबसिंगना RK प्रोडक्शन फेसबुक पेज ता इशागी कांटेक्ट नंबर अमदी इशागी डिटेल यावबा फोटो ID अममम शेयर तौबिरकनबा हाइजरी हाना थाजन बिख्रबसिंगनासु अमुक हन्ना थाजन बिरकनबा निंगसिंगजरी हंजिन्ना हाइरे हाइदुना वारौ बिदनबसु नोलुकजरी मियामगी सपोर्टना अखोइसु होनाजबा ngambani मिटिंग ताबिरिबा पुमनमकपु थागतजरी।